Sami Runjita Kam Sapi, Aprang si Bertang Ton Principal Jermidam di Aprang Bertang Kumpi Arjita. Hemfumukrang adorbar hen pen reception committee Kisengpon. Rong Plimplam Arat Tuwal Kawe Jok Kachileng Kisung MP Horen Singh Bay Afan Kachuningri. Bertang Kumpi Arjita Penapit Betot Bertang Ton Principal Jermidam Sene. Rong Plimplam Mahavar Bim Inti Lapen Bajok Rong Par Arong Arat Tuwar Nang Patang Pivek Nangji Pusi Sodak Pen MP Horen Singh Bay Afan Kachuningri Padopon. Dhansari constituency angkang Rong Plimplam ahawar kidubin ingti lapen pachok rong par arong asar atum riso basa chingthong asar lapen nimari atum pen chilang pet pen MP Horen Singh Bay Afan tuwar nang patang piwek nang jipusia dak arong arat pen kehang pasupon. Autonomous Council MAC election aprang 27 January 1 2022 ahot silabang so tuwar MP Horen Singh Bay pen si nong inang somro. MBT tuwar MH36 pen bin ingti arong lapen pachok rong par arong lapen basar sarma arong tuwar ajak 330 km lapen AAP 2019-20 ningkan aparman ahotsi nang somru bonta pining asengkan 2022 anta na patang pipe ajok hirangke gatheng nok pachina kok lopusi hadak arat atun kaningri padupon asi prabjin pen na patang surak nangji pusi sodak pen kehang padupon athe towar kawia jok kisung thepik chechak nang olo arwejang lo teng han langbung ason chi mandet lasi nang patang sirak nang pusi phirangke thengno kehang padupon Berthi adang along National Press Day Katalan pon ason si pini Difu rong supi along ta Difu Press Club pen pater pipon si habe langkung auditorium hall along alil alon pen talon dun bangso put ha angton pen kachini jiephan nilitum apherangki jitenteron pen chini ik jiephan bor iponone Karom bini nistan for garbiang telang arat kuhanan tum aprang si nilitum nistan for kelang abitum mate kelang arat kuhanin tum nistan for hinpen nang tum han karom pajer panlo si pini nilitum kado wei pirthe adang along National Press Day katalona ni mate pherangke tum pherangke tum arani pu hokon si National Press Day along ritin stame talon pon santak si bini garbiang long along stame National Press Day talon pon si nilitum thekmonong lo pini Berthi adang stami aliralon pen talon pon bom bang si lasan thak thak pini Difu rong supi kero Difu Press Club ahin pen stami patir pipon si langkung habe udotorom helalong lang litung bang si National Press Day talon pon san thak thak pini ada profile net capen bangso lama pangjar pon si arsona sona side pon si bangsa side pon aprang si litung chimi pona Difu Press Club amai pu alang li rong pasar hin kene litum aprang si bangsu press dia alam pathak kachini phan bori pondona aprang si sar ndi phan ni litum nistan for garbiang long achile kare phan kadong paji puna sar kadong sar nang li aprang si la National Press Day pathak nang li therangki keklem bang apum phanang li hin kan tipi than kachini pon ini 16 November ani ke National Press Day ani lo lapen 1966 aningan 16 November ani Press Council of India pusing lo House of Pusing ani phansi House oni pensi National Press Day talon ponlo asi National Press Day ke Difu det ba Karbeng long det Assam det bole ke talon kali lage kado ko India adangsi ke talon pon asi Press Day and significance mate jasemet alam thebangela pohelo labange freedom of press lapen free press tamne isi responsible press to la phansi panong dam lasi eli tumke phanke fourth pillar busi pudam lo nujo khongri lo press tumke lasi eli tum kadu media tum anta khang responsibility titinisi kam khem nang po la helo jo main alam the bangke garbiang long along si bangsi khang ko fourth pillar of democracy ko amko nang itu santak fourth pillar of democracy DPS on la so thak la phang bang tum phanang hi kan than kachini pon fourth pillar bolu tangke la pohelo ili tum pherangke tum isi bangke social commitment bohon ni social commitment ke la pohelo ili tum komani kisung bolu tangke ili tum rabdu nei suppose e hemadung komani ahemi chodelo Pulutang ti itum rabdu nai. Rab repin men dojo pulutang lage social commitment ki do mani kalilo. Lapen isi bange journalistic ethics la bangta itum ke padu nai. Je journalist out attention itum kam klem pon. La helu jasimet ke jo. Jani to bang. Nilitum
jupon long lo la pen theka thek long lo ilitum hangbadik mate nitum karbi alam pen ke ferangki pusipulo si ferangki ke claim nahi ason sonives tame alang li difu press club amai khu hin des tame rong phasar hin tame litum chini ponlo la sinon malum so pi pen te litum puthot litum niston for kelang ara tum hang tame nang tum han paklang pon bomji tame non bangso saing deng al seri project po nilong camera person vikising nang cerap nang chitu pen beta pangda ponili jitem teron niston di for karbiang Lakhan Koreksha, Dwarbaguri constituency Dalamara community hall asa hemalo. Hempu mukrang adorbara hin reception committee kesengpon. Kensing tipen bangsomai charipon penke, mai chengche aprang harsing hanse pen japon linsi, bongchin arman tahir jumi hangpon la penke la bangso hempu mukrang adorbar amai along, alhi aman pen kachitong dun laki control committee hempu Mukrang Adorbar Secretary Harsinganse Nilip Nihang Hawar Amai Hemfu Mukrang Adorbar Secretary Kensing Rongpi Control Committee Member Hemfu Mukrang Adorbar Sarbe Be Control Committee Member Hemfu Mukrang Adorbar Mensing Tokbi Nilip Hawar Hemfu Mukrang Adorbar Member Robin Tiron Pen Kithe Kiding Atum Chitongdun Lapen Ke Pini Labangso Hemfu Mukrang Adorbar Mate 21-22 Matizong December Cheklo Hemfu Arani Katalon Ponji Aphan Tiri Kam Amai Mate Reception Committee Kiseng Pon Chidon Sarpen Arpu Kichipek Pon Lake President Santos Rongpi West President Robinson Rongphar Control Secretary Gotom Tirang F Secretary Ronjit Tirang Office Secretary Bura Singh Tiling Financial Secretary Dhoniram Rongphar Publicity Secretary Robinson Tiling Robertson Rongpi La Alang Litum Pen Labangso Hemfu Arani Katalon Ponji Aphan Pachon Pon Popusi Kachisik Pon Pini birta ke lapan se kantan iklau lang ikbom tha news 24 karbing long do mi thang mi kardong